Nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws, ob peb hnub no ces peb pom phaj ej Tsheej Muas nrov heev kawg nyob rau hauv qab ntuj YouTube, Facebook los nrov ua luaj na. Ces kuv los tham txog me ntsis ntawm nkawd lub neej. Kuv kuj tsis paub qhov tseeb thiab hais tias yog tim leej twg tiag tiag thiab, tab sis muab saib mus saib los ces tim ib leeg me ntsis na, tim ib leeg me ntsis thiaj ua tau li ntawd, tab sis mas yog qhov uas zoo no ces kuv pom qhov zoo es nkawd txawv txawv heev na, txawv txawv heev uas peb sawv daws nrauj poj niam nrauj txiv tsis muaj qhov ntawd na. Nrauj tag los yus tseem mus tham tau li uas hluas nkauj hluas nraug, tham thaij duab thiab tej dag huas thiab. Yog kuv pom uas coob leej ntau tus sib nrauj los, kem kam kiag yog tias kuv na, yog tias kuv nrauj ces kuv yeej tsis xauj tsis xyua tsis lav tsis liv lawm thiab na. Ua li ntawd tab sis mas kuv pom tias nkawd nrauj tag kab mas yeej cuag hluas nkauj hluas nraug ub tseem tham zoo heev dua hluas nkauj hluas nraug thiab na. Ua li ntawd kuj yog ib qho zoo thiab. Tab sis mas qhov tsis tshua zoo ntawd no ces yog qhov uas Tsheej Muas mus tham hluas nkauj, ho niam Tsheej Muas ho tham hluas nraug es Tsheej Muas ho tsis paub nkawd ho sib nrauj lawm no. Sib nrauj ces hnub uas twb nrauj tag rov qab mus tos poj niam rov qab los nrog yus nyob, twb tua npua neej tsa kwv tij tej noj ntxuav ntsej muag tag mam li uas noj txog nrab mam li paub tej ntawd na. Ces kuv muab xav hais tias raws li kuv xav xwb, raws li kuv xav ces kuv xav tias yus ua txiv yus twb tau puag hluas nkauj ib zaug lawm. Yus ua txiv yus twb tau puag hluas nkauj ib zaug, ho nws ua niam los nws twb tau puag hluas nraug ib zaug. Yus twb tau saj tias lawv tais mov qab cas, ho poj niam los poj niam twb tau saj lawv tais zaub tias qab cas thiab. Ces muab ua ob tug ncej ruv tsev tsa ces txij nkaus ib yam xwb ces luaj li ib yam xwb na. Ces koj yuav kuv los kuv twb tau ua ib zaug, ho kuv yuav koj los kuv twb tau ua ib zaug lawm ces ib yam txij hnub no txiav siab ces yeej ua tau neej na. Ces tshwj yog ua tsis tau neej no mas kuv yeej zoo zoo kuv es yog tias koj mus nrwb koj xwb no mas sib kev sib cav tuaj no mas, los tias thaum muaj lus sib dawm tuaj no mas ntshe kuv yog tus uas tau ib zaug es koj tsis tau no ntshe koj yeej ho kuv tau ntshe kuv swb os. Tab sis mas koj twb tau puag ib zaug, pom lawv lub nceb ib zaug, poj niam los twb tau pom lawv yav qos liab ib zaug lawm. Ces kuj ib yam nkaus xwb na, ib yam nkaus xwb, sib yuav yeej tsis ua li cas kuv yeej xav na. Hais yog tias zoo li kuv ces los sis tias zoo li uas cav dhau los kuv pom uas luag tej sib nrauj ces nrauj tag ces koj nyiam mus koj kuv nyiam mus kuv yeej tsis sib ntsib, ntsib nram tej kiab yeej tsis sib ntsia thiab ua li na. Tab mas kuv pom uas qhov zoo thiab qhov uas ntxim li yuav rov qab sib yuav tau no ces yog ua li uas Tsheej Muas nkawd thiab. Tab sis mas yog qhov tsis zoo no mas Tsheej Muas muaj siab kub zog lawm, siab kub zog lawm, yus twb tau puag hluas nkauj ib zaug lawm los poj niam tau puag hluas nraug ib zaug yus pom daim duab xwb los yus ho siab kub zog yus ho tsis yuav poj niam lawm thiab no mas nws tsis tshua zoo qhov no rau yus lawm, rau ntawm Tsheej Muas tus kheej lawm ua li na. Ces yus twb paub hais tias yus tau puag hluas nkauj ib zaug lawm, poj niam ho tau puag hluas nraug ib zaug no los tsuas yog poj niam kam zam txim rau yus thiab yus kam zam txim rau poj niam ces tau na, tau tso cai rau ib leeg saj ib pluag mov zej zog ces xij lawm, kav liam ua li ntawd. Ces kuv raws li kuv kev xav ces kuv xav li ntawd thiab kuv los tham li ntawd peb mloog seb peb cov phooj ywg uas saib thiab mloog nej ho txiav txim siab li cas no los nej ho sau ntawv hauv qab no es kuv ho paub na. Tej yam kuv tham tsis yog no los puas tso pov tseg, ho yog no los peb ho mloog thiab ua li ntawd. Nej pom no ces yog kuv poj niam ces kuv yuav rau nws tham me ntsis. Rov qab, rov qab, Theej twb paub yus txuj kev txhum lawm ces ua sab rov qab mus hlub me cov me nyuam. Txhob hais li, tseem tshuav me nyuam coob coob hab. Nyob zoo nej cov phooj ywg na, tej zaum nej pom kuv luag luag li no ces ntshe nej xav hais tias yog kuv lam ua ntag. Nej paub kuv tus neeg no ces kuv kub kuv tsis tau qhov kuv chim no yom ces tsis yog na. Alo, nyob zoo mog. Tsis tau, peb tseem thaij no. Txhob hu tuaj. Txhob hu tuaj kuv poj niam lawm, nws rov qab mus yuav kuv lawm. Ib pliag tso, ib pliag tso, peb tseem thaij movie. Ua luaj a. Es nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Zoo siab os, tej zaum nej pom kuv luag luag li no ces nej xav tias tej zaum ua movie xwb, tej zaum nej coob tus tej nej yuav tus npau yuav li cas los muaj, tus yuav hais li cas los muaj, tab sis kuv kuj thov txim ntau rau nej txhua leej txhua tus thiab. Lub neej ces yeej xav tsis txog tias yuav zoo li no li na. Vim rau qhov cas kuv pom luag tej nrauj los nkaus yooj yooj yim, cas kuv nrauj nyuaj luaj luaj li. Kuv pom luag tej nrauj tag nyob tau ncig tog, kuv nrauj tag kuv nyuaj nyuaj siab kawg nkaus tau ib hnub no kuv tsis pom qab dab tsi, kuv tsis paub yuav dab tsi, kuv xav tias kuv tsis paub tias yuav cas li, yog hnub no kuv twb xav tau hais tias kuv twb xav tsis txog tias kuv xav tias ntshe nrauj tag ces ntshe wb yuav tag li lawm ces kuv twb sab laj tias kuv yuav mus ua zog rau puag nram hav no lawm no tab kuv kuj tshuav kuv tus me ab me me hab nws ces hnub no kuj tsis paub hais tias yog nws hlub kuv tiag los yog nws lam tuaj. Nej yeej muaj coob coob ces kuv yeej paub tias feem coob kuv muaj cov niam pog yawm laus mus rau kuv cov viv ncaus mus rau kuv cov txheeb ze txhua leej txhua tus kuj hais nws kawg nkaus thiab ces kuv tsis paub hais tias yog nej hais nws, nws lam tuaj tos kuv es kom nws tau lub cev lub cai xwb los yog nws tuaj hlub kuv tiag nws xav yuav kuv tiag nws tuaj tos kuv li na yom ces kuv kuj paub tsis tau li thiab tab sis tam sim no ces nws lawv kuj tuaj kuj tsis tau pom ces ib tug kwv tij yog cov neeg laus tuaj ces tuaj lawv tuaj no tab ho tsis tau pom lawv tuaj pom kuv tus kwv thiab nws tuaj peb cov, kuv cov dab laug mus rau kuv tej txiv yim txiv nkawm tej yuav tuaj xwb ces kuj tsis paub thiab yog li cas. Tab sis kuv qhia rau nej hais tias qhov kuv yuav rov qab ces yog ntau, qhov kuv rov qab ces tej zaum yuav tsawg xwb. Qhov nej tsis txhob xav li cas thiab nej tsis txhob ntaus li cas rau wb ob niam txiv na. Qhov kuv rov qab ces